kibino. Ensonga yange ey'okubiri ya byabukulembeze. Abantu abaviire ebugobi, abantu abaviire Namutumba, okuyidagano mu bukooli okuziika Buganda waife Ndyeku, ntegeere butegeire era nkidi nti mwawire nti muviire mu constituency erimu abakulembeze, mwayira mu constituency eyaziikibwa abakulembeze. Gano wetuli wano wene newuunya ino era nze ntiire irala ino abantu. Constituency eyo gyemuvaamu eyekutwala Bugobi Town Council, omusaadha ali omwoni wa NRM. Aye nze nkidi muntegeere yange nti mu NRM mulimu abalungi era n'ababi, mu opposition mwabaamu abalungi era n'ababi. Constituency eyo emabegere nga mwana mutwegomba wa bwegombe nti oba tuli bakuli n'abakulembeze abakola ku enguudo ng'abo ya Bukooli, ogwo mulembe gwa Patrick Monda. Esanga nno tuli kwegomba wa bwegombe nti oba tusenguke busenguke tujje mu Namutumba. Lwabukulembeze bulungi bwe mulina, ndibasaba abantu b'e Namutumba mutazaalisa bukulembeze bwe mulina bu. Akamba nze timubonanga kuti twagana kuti mukwano gwange even. Aye nze ngaitagana naye kubanga alikolera abantu nawulire nga kujata mu town council eyo kolansi obona obukulembeze obubaka obusembeiza okumpi niwe pekana abantu b'e Nabukalu kino kijeje muli abantu b'e Nabukalu kino kibe kyakwega gye muli nti obukulembeze obusembera kumpi niwe oganirwamu. Baba Seeka muzeyi wange oyo mbeera ng'ani mukoba nti olwaleero ino otuuse nga nambeire enkofiira era nga anumye bulungi ino. Aye obukulembeze bwe tuli kunoonya nze Jamali bwe ndi kunoonya singa byali bya pate constituency ya Bukooli solution yayo ti pate ti bibiina bya bufuzi esaawa nno bwe ndikwogerera Bukooli no teyina bwene mukulembeze kuba singa byali bibiina nga ni solution Muka Katonda abasadde ng'egye batukumwire okuva ndi ku bwa chairman obwa Naikonta paka wangulwere ngulinze tijje kwesimbawo. Ayo olwokubanga teni solution ndi kubasaba abantu b'e Nabukalu ne Bukooli no constituency okutwaliza awalala. Ebyapate tubize kumbali mutegeere butegeere omuntu ali kujja okwemerera ku nsonga akalulu kaba kawula ku lulala ng'amaliriza ayi katubona abonya emyaka 5 ibe kiri temuli oba kabiri mwenda kwiza kukwegamba kuboneka nti mu buzaabuza emyaka 5 gino gyagire pata potaya gaza kiriwo omusadde yakoba n'okukoba ati mwe mulowooza nimo mankoba nze nabakoweera era ndi kubasaba nze mu parliament tibali kwenda mu muntu mwanvu ayagana lusolo byo mu parliament bali kwenda muntu munene nti wamabunda manene bali kwenda wakichwa peke yake. Balata bange biseera bigiire. Aye ndi kubasaba busaba benju b'e Nabukalu kuluno mutasibirira nze ne bwena okwewuna polling station nga for example yagano ganasomera gano enabuganga gano ganasomera wano yabamu obululu bwawe NRM nga bugere 10 abasadde mwe muli byuma byene what ngaka ali mulamu insha Allah ndijabaga chance ey'okubiri kwanza okwida okwenda okusavinga imwe mutalowooza mutisobola kujja kwekola mirimo gyange gindi giriyo gyesobola okola amwegraduate nina diguri. Aye mbagire chance ey'okubiri kirijje muli okutegeera oba mwenda obukulembeze obulungi oba mwenda kuba mu bino paka kuwulira bubi. Maliriza ebigambo byange nga mbasaba abantu omukungaina mwena okusingira bamaama imwe nimwe omukaluubiriza bano bababa mubete kumbali nibaganda bange abavubuka neyanziza sebo neyanziza abavubuka nze ndi mu myaka gyaimwe ero nkina ekigambo kyange kisembayo gye muli nze ndi wa myaka gyaimwe tibona nsonga lwaki tosobola kuba jajajja bwoli kubanga baganda bifo bababa bifo abatuzaala bagondeira ifo nifa sana nuno kwambala ensonga eno okutereza ekyalo ngerinadema okutereza ekyalo netakera bigambo bino bitakusigala nga batunigiza paka ate nga tunayo opportunity enene ino tunakyasine neino okuboneka tutereza ekyalo kya Bukooli kino. Maliriza yambasaba gemba mwirayo Mukama Katonda batuuse bulungi nasabira abe NRM mbazira ku buzibu
abena mu baba bange mbazira ku buzibu bwonna ndibasaba busabe bino mu bitole mu NRM NUPFDC kubanga tugezizaako okuva eno nga tuyunga ludegere pakere mukutule kukwawo amalibwa agandi mukakutulire irala akamberere mulowooza mu NRM aye mugugu bino kyova oli kuna service delivery enungi esedde kusiki so ndikubasaba mwena just munikirizo waliso irala liti mbita bitawo ndi mudakweyagala nayanzize ino mwebalire irala